Dobiyedi gotton jano. Dhormo desona hodei Buddho amare je niyom bari diye. Pachan niyomor bidire hole tebile siyen dhormo desona oi. Jodi pachan niyomor baredi jai, siyen porikkito dhormo desona rup no pai. Te je dhormoani ontoro bidire ragebatte hoye, se dhormoani jodi ontoro bidire ragede, mui hong ba soddo bhante hoi, se dhormo desonar manjor mongol oi. Karon jothatho bhabe se dhormoani de bisti jani kole jothajotho borshito ole, thik somoye jodi jor pole, gajor, posu pokki, jibo jogotor mongol oide no. Jodi se ona ekkore bhoyonkor rupe oi, sekke do manjor ghor, bari, gaj pala uguri poron, manuj porjonto mori jan o. Denikke dhormo desona somoy ronge jodi pachan gun ba pancha dhormo birajoman thai, mo bidire ba desokkor bidire, tole upojukto bisti polle, jenekke gurinei gacchunor mongol oi, manjor mongol oi, jibo jogodor mongol oi, srotagunor bile senekke mongol oi. Ebong oye guro omodo punyo oi. Te se paccha dhormo Bhogoban Buddho hoyede anupurbik bhabe hona. Anupurbik ekko Bangla shobdo, jiyen dharabahik hoi aro porpoti shobdo. Aga gora mil tha pore senekka hoi. Porjai krom tha hoi. Ei anupurbik bhabe hole mane naki srotagunne tara dhormoani dole buji lo paron. Mui je bishoybo loi alochona guri, se jate dharabahikota jinissan thai. Aga gora thik no thele ui srotagun hidi buji lo no paron, buji lo no paron. Te tarar temon lab noi. Ikko dhormo desokor aga gora thik lage. Bujo? Dharabahikota hidi thik age. Ar ekkan karon degine ba porjai ba karon degine kichu upoma dinei di hole manuchune bujon. Usu usu hoda hole sange bej no bujon. Jemon Buddhoyo onek Tripitok hole je Sanyutta Nikaya grontho do hoda hobo ekkan, upoma de ekkan. Hoda buji no parleyo manuchun sange oi upoma loi dole buji no paron. Ei je porjai ba karon dinei hole srotagunor naki siyen bujibode hini sohoj, sohoj oi. Iyen ekkan dhormo. Aro ekkan oyede, kolyankami, hitokami guri dhormo hoda hona. Mui tomare jodi kolyankami, hitokami guri hong, sugi odok, mo hoda sunile tara duk mukto odok, tara suk ok, enike mongol kamona guri jodi honge oi, tole siyen upojukto dristi gore para hi oi? Toma mongol, mongol oi. Kolyankami hoiya amar dhormo desona gora pore. Te moitri chitto sob somoi dhormo desona gotte se besi lage. Moitri chitto sob somoi birajoman tha pore. Jehetu sottogonor kolyanotte tui iyan gorotte. Dhormo hoda hona sottogonor kolyanotte, mongolotte. Jara bhul pothe jadon, sotto pot dege dena. Ei sotto pot, mane sothik pottan dege dibatte doj, itte dege dotte tara bhul pakkene, gom pakkene. Ar ekkan siyonge, jibe proti hojpana thai, gom pana thai, tatte bekkani thai. Ami sene jibe hojpana no thai, gom pana no thai, tatte bekkani ek guri di thai. O, ei je tomare hojpene, hojpene bhikkhu songho asole dhormo desona goron. Hubi hojpene, gom pene, Buddhor bani ekjon ekjon sunanne sohoj noi. Karon ini je taile suni no paron, jattara sombhob noi ni, jehetu dhormo dan loi iyen, pancho dhormo ontor rageni ini gora pore. Ini jattun jattun ole sombhob noi ar. Te sede kolyankami one amattun tomare dhormo bani suna pore. Arekkan hoide, jahate lab sotkar chetona no thai. Lab sotkar mane ei dan guri, ei dhormo dan gurinei more jate somman gottok, more jate dan gottok, more jate bornona gottok. Enikke mono bidire sini lage no mane de. Buddho Anando Bhantere hoye de iyen. Ei ini lagele tole dhormo desona dorshok mane no golo. Or hintu dudot jemon pani gole bo, dudtan kichu gun nosto oi o. Dudot jodi pani pore, se dudor pokke dos bosti an hidi no thai. Te jodi mui tomar seni gurinei ei hong, tole sekke hobong pusti an tole debo, je gunani Buddhor ayale hoye. Sindi jodi mui jade mui hono ijjote batte no hongor, hono lab sotkarotte no hongor, sommanotte mui no hongor, kebol matro tomar mongolotte sugotte mui hongor, tole se dhormo desona otte Buddho mote upojukto dhormo desona obo. Te arokkan thik age olode hoide Buddho nijore prosongsa no gorana. Arokkan manjore ninda, goba soba no gorana. Dhormo hodat goba soba gorle sangadik khoti oi. Manjor bhari mane sasonot pori eno jai oi. Te no manjore hoba soba jinissan Buddho mana hocche, ninne gorana jinissan mana hocche. Thik age, mui tore ninne guri elung dole sibe guri, tor lab hi obo? Bana mo bahaduri guri elung, mo prosongsa guri elung, tomar lab hi obo? Tumi hi jani palla siyot? Mo prosongsa tumi, tumi hissu no pela, manjore hoba soba ninne tumi hissu no pela. Uboy onto bad dine, mottu jinissan lobore. Jemon liju, liju gom, liju adong. Liju bo hua ise, liju bo hai na baola hai, na sakka na hua hade. Hua hai. Sai, sene do haka hai do. Naki, naki baola. Baola no tini, liju bo di, tini o. Te moddhe jinissan di, mide. Te baola no hede de ore, liju bo judi soti baga hedo nale, liju bo tun jidu gun gado dola matoni, baola no pele de poribo, liju bo di, pele de poribo, poribo hua. Saccha. Ei je atto prosongsa, opotte ninda, ini onga bagolore ijibo. Te iyen amar mane bad dena. Tar bondo na? Saccha. Te saccha ni kono dedo? He? Saccha ni? Sari ajjo saccha bondo dei diye. Ekta omodo mide ni juda. Siyen jodi hai, di bede omodo bolan hai sekane. Gai gai rog protirod khomota hi? Bare sini hene. Gom pustikor phol hele gai gai hi hoi bolo. Ei nije bujhe jodi vitamin C prochur age, onek kichu upadan age siyot. Ama sorirot to sini jothesto siyen thik moto jodi no ha, mori jotton kichu. Ei choturarjo sotto jodi borjito ole, tole se poribar mui homme ekkere urbor oi jabo. Je poribarot je choturarjo sotto borjito oye, je somajot je chararjo sotto borjito obo, je dejot, je somajot, je jadot, je bektibo poribo, ekka nischinte se somaj, se poribar, se jat, se dej bori udibo, bori udibo, upojukto jodi dhormo bristi gore de oi. Buddhor bani jodi dhormo bristi, tar jonni olode je brikho dokke, ebong je jibo jogotor jonni joton lebo, gacchun bori on. Ei je poribaror ekkan suk santi somriddhi oi jebo. Ta Bhogoban Buddho siddho hoyede, jara iho jibonot tono dol ham guribak, je manuchchun jodi baji thabade dol ham gotton, tara ekka monot ekkan prophullo santi lab oi jebo, mui gom ham gojjong, gom ham gojjong. Baji thabade gom hamani sei sei idot udi udi dile manuchchun ekka monot suk lage. Iho jibonot siyeni, iho jibone manje kusol kormo gurinei monor moddhe ekkan anondito, anondito on. Idananda hi hoide? Abar pechananda dito hoide. Pechananda mrittur por aro ekka anondito, anondito hobe. Hi hoide? Pholer anondo. Baji thagonde je manje bhog goron, sibe kormer anondo. Mrittur por je bhog goron, sibe pholer anondo. Dibe kintu anondo manje gom ham gole bhog goron mone rageba. Gom tumi je hamani goro, ni tomar bekkani gom ham. Ei je tumi indi ekka idot turiba, mui indi gom ham goccho. Monot turibo, monot huji obo. Idananda. Sibe iho jibonot kusol kormo, kormer anondo bipod gotte. Jemon ikko krishoke jekke hono phol lagalo. Phol gacchot degana por jekke boli obo, ei oi, ena phol guriba, se gacchot krisok gotte beda jekke gai mono bidire ekkan priti lage se o. Ekka santi laga jak, krisi je gotton, phol gaj tara buji pariba. Ta ropito brikhobo jekke dela, dela balale dangor obo, boli obo, phol dhuriba, pholon dangor obo, dol dibo gaccho. Te gai gai se gaccho se santi pai ekkan. Siyen tara de kormer ekkan anondo. Te je gaccho lageye, gacchottun phol hora jai, se gaccho ikkine hide boli oye, dangor oye, phol goccho se gaccho. Ei sigun niye tar ekkan monor santi utpotti obo. Jekke phol dhora pagibo, gacchot dulo dulo guri thebo, sekke phol dhora dagibo. Phol jekke pagibo, sekke dhora dagibo. Dagini ui sini baju sina jabo dagibo. Phol jekke anibo, jekke hebo, sibe ode je pholer anondo. Kormer anondottun pholer anondo ejede. Kormo sara pholer anondo hidi no pai. Tomar ei je kormobo goccho, ibe ekkan tomar ibe anondito peba. Arekko pholer anondo tomar mrittur pore, pholer anondo tomar bacche age. Idu ibe hakkon ni? Ekkana guri bade di. Kormer anondo ba hakkon. Kintu pholer anondo tumi kokhono sorgo, kokhono manob, kokhono ei dhoni kule, edikke jonmo oiyo nirban jonmo jaro. Pholer anondo jekke se kormobo iye poripokko onei phol dan goregi, sekke mane pholbo hadon nei ar. Mide guri nanda, mide guri se phol oide. Bhagavatam, mui punyo gocchong, punyang me katang dinnang jati, biyo nandi sugat, biyo nandati sugat ningati. Mrittu somoyo tara, se jodi idot turiba, mui punyo gocchong, punyo gocchong. Bohu manuj motton. Asole hi tara je punyo ani gotton, siyen je idot gotton, hosto ekkan jagai hini. Mrittur age siyen tara idot turi patton. Ei je mrittur age jodi iyen aro tuli parode oi, ei kormobo jodi kono karone bijogo ba pore, bijogo ma jodi goti nirdaron guri dede oi, ei poribesh-chan sakkene mrittur agedi thik obikol enikke ekkan tara poribesh jodon mono bidire diba. Hoito morobo suniba, bhante dare diba, jara desona dedon, je sutro sunibo, honna ejjon, thik ekoi poribesh-chan dibe de se muhutte. Jodi ei kormo tomar phol degodi oi, ikke jenikke tomar mono santi gom, ei mrittur somoy oile santi ar tomar nugaga, tumi no. Ei sigun mrittur bor, sugati gato, honna, jigun punyo ani idot duri duri motton, ikke tara punyo motton, idot duri motton, ei sigun morono bor, sugoti debe, sugoti lab gotton. Ikke sugoti sobdo ano bujha jabo hi? Sugoti, sugoti. Debo manujore hoide je sugoti. Manujore sugotir moddhe fele di. Ebong debo gune sugotir moddhe fele di. Ei diyen goti olode hub durlob goti. Ei diyen jagat jete je no paron, jete lab guri no paron. Oti punyoban punyobotigun ei diyen jagat jonmo oi paron. Jonmo lab guri tara dukko hoi guri nirban di paron. Onyo jagattun gele ei dukko mukti nirban di paron. Arale, are sai no paron na. Siyen chesta gorana, noi manob jibonan ejanagoi, noi debo guri na, ekkan chesta goro. Diyen jaga bondo gori jaga hini lobo. Diyen jodi jaga hini parode oi, se jaga ekkan nirban dibar chesta gori pariba. Jodi sari upai gele, ei jinissan ekkan oye, sodhormo deson no ho, brahmacharya palon no ho, mata pita seba ho, ei somosto kusol guno chesta tomar to jibon aji jabo. Ekhono manussotto jibon lab goccho, ini jothesto porimane lab goribar sujog age. Aje tumi ei mrittur agedi ei somosto kusol guno thago, amare ayu ane bacche no age, amare buro ane bacche no age, amare ei gom ane bacche no age. Nitto tire borong borong boi, nitto buro omor omor muiyo, mui ei moron nitte, moron age, moron mokke jamon. Obinam gotite sudin ami se mokke hobor pani, mui le boya mui, mone mone mui siderong, ei muhutte mui bhut, bhut bedi mokke lungong. Ei muhutte mui buro mokke lungong. Ei muhutte mui mrittur dige lungong. Gari thakte mui bohut buro oyong. Ebong ki mui bedigrosto oyong sekkene jodi mui gelong. Ebong ki mui buror mokke jiyong, mrittur mokke dhabito ong. Se hono biram nei. Ei ham, ui ham, biram, biram dibar de. Jora bedi mrittu ni ekta ham te gore. Obiram bhabe sore. Ei je di ekdin olo mui adu bire ekka gate pangor. Hub aro pangor, ta hobor no pang. Ei di ekdin olode bang, bang adubo ekka ekka suru oye more ekku utte utte de. Ei je etodin gom elo, ei je Buddho hoda hoda ekku sun, o, arogyor porinoti he dikke, Anando hoda Anando, arogyor porinoti ekkan age, siyen olode bedigrosto na. Ei je porinoti dikke amar ejer. Jobonir porinoti ekkan age, siyen olode biddotta lab gorana, siyen ama mujunge ejer. Jibonir porinoti ekkan age, siyen olode mrittu, mrittu. Hintu sas porinoti jibonor se mrittu ar. Siyen ekka ham te gore, amar hobor nei. Ami olode 1000 bojor bajilung, 100 bojor bajilung, koto asa, koto kolpona, jolpona, poripolpona, hintu poripolpona se side no ban, no ban. Morono side goro no tuliba, morono side goro jibiba purano. Mrittu ar sotto mono bidire rago, ei dille mai portu dibon motte mono obo. Jemon goto borot ei bana muro gelo ekkan, te tibe dangor sotto gena pilo batte nange nange kabo, nang jodo nai. Gena pilo do de. Te manuccho jothesto nang punyo gocche, te manuccho jibone pap punyo thai, bala jibon bala punyo thai. Ekkan bot banatte biret bot. Te aja olode bottan ekka sara obo. Te ekka pondro gram dene jebo, mane oi sini hai hai jibon nolonge age. Tarare ni ni, te guri guri bor ekkan onusthan guribo, manjore bhat khaibo. Oh, bor asa gocche ekkan. Bechara bottan sara no te, hoda guri este guri bang guri mori jiyegoi. Ah, tar aja hono thebade noi. Sitte punyo icche guri, ille guri, porsu guri, bhuleyo se side no oiye guri. Ekka palla sujug peyo, somoy peyo, rohita peyo, dada, iye, otto age. Tumi somoyan se muhutte hamot lagebo, nole ta dada puri jebo guri, boya Bhogoban. Ya hoda ninde babu, ya Canada jebo hoda ego. Ta di din pore de ta hoda jebo, Canada jebo. Ta jibonan hi olo? Amar ki senikke no obo? Ami ki uri di paribong? Amar bhobissot kutu nai, amar poromayu mui degongotte, mui no degongor. Ta poromayu tui degor? Haror poromayu kiyo no degor. Haje amar iyan thumot iyan nischit, barette hono tumi chinte no ujjo. Jibonan amar thumot, thumot. Iyen thum no de. Ekkena je somoyan oi peye, ei somoyan ekka gom hamot lago, jiddur paro ei danan loi thago, hori no goccho, mut no dakko biri, maje maje ekkena dur iri. Mut tele bicche, duk padiye kicche, tomare doye guri hoi jangotte icche. Ekka mut no dakko bicche, tomare doye guri hoi jangotte icche. Karon mut tele biri, dukkani hoda ai biri, puli manjo idu dukkani hoda biri. Puli manjo sotruta be, hojpana nei, bhalobasa nei, jonme jonme da ule guribo ule guribo than. Iyo jiba hono hojpana bhalobasa no pan, jonme jonme hinsa no pan. Data omor bekkuno hojpan, somi somajje bek, jak jak ta, bekkune lubi diyo hojpan, hojpan. Mori gele tone sugoti sorgot manob kule, sompottisali, mane obab nei, mane songsarot dinani hatan. Ei to puli ekkan obab. Ei mut bicche no janai, mut bicche sangadik dur, tumi so, mut bicche hissu loba lage. Age ni hoide, mut to ekkan hoda hoi, hi hoi? Mut to ekkan hoda hoi, mut to hoi. Tar ham olode, aro tumi lodum ono, idum ono, lodum ono, idum ono, mut to hi hotte? Aro tumi lodum ono, idum ono. Loba lage ni mut to. Age, dibar age, nei. Honi manje tara, manje tara nulo diba, nulo heba. Mo uguredi ikko mattor lo age diba. Te manje to nulo ai, nulo haba, ta diyo da no ai. Emon honi. Oi bale dibo are. To ami ki sob rai diba. O mattor lo. Ono din bale na, to honi. Sob na ono honi manje. Ita honi manje bale dibo na, bujo? Ta honi, mutri de honi dole ta lo, de. Lo, de. Nirok pasai na hoba. Udar mon, asai mon, enara manjore. Manjore ya haban, manjore lohan, sitte songho somajjo tara lohan. Siguno songho somajjo ranye sa. Jak jak, ni bipod apod hole, tara tara udo guriye than. Karon tar songho somajjo bej hobe mane bej. O te bipodot porle, goli bana muru, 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 kobake ho. Mone hole puro, bipod. Ei aro obisap done sigun aro puribar jonne de. Obisap no para, ekka puriya no bujjode. Jiddo para Panchashil palon ebar, jodi sombhob oi, tinno din icche bidde ekkana murti bhabona loi, tinno din icche chesta goro. Jao mo poredi aro bohut bhante agon, tara aro dhormo hoda hobak. More badi hoda loi jodi dine tomar jodi hono kichu hattonni somoy kichu lobar joggo thai, ini tumi loba, jini fele dibar joggo tumi fele diba diya de. Ei jini fele dibar joggo tumi fele do, jiyan ragebar joggo tumi ragiyo. Asa gorong tumi ragebar joggo tumi fele tumi gom peba, fele dibar joggo tumi fele tumi suge deba de. Tomar bekkuno suk hok, mongol hok, unnoti sribiddhi hok, enike ashirbad kamona gurinei, mor songkipto hoda gurinei, jot kuno bidin.